Biauv longx daaih. A beautiful building. Mbuo daaih baeng zaqc faaux jiex mienh laangz oc. Oh, this is a tower right here. Naaiv ninh mbuo mungv lorqc. Gaax ninh mbuo biauv longx gorngv gaax. This building is Muncie building. It's a tower, Muncie tower. Zanc yie mbuo cuotv ga'nyiec ziqc mungv daaih, a'jang wuov deix mungv, a'jang wuov biauv longx wuov yiem ndau Muncie nyei biauv, biauv longx ga'lorqc. Ih zanc naaiv yie mbuo cuotv ga'nyiec ziqc mungv daaih. Naaiv gamh ziex, zuangx jienv naaiv gamh ziex. Naaiv gamh ziex ninh mbuo gaatv deix goix jienv mi'aqv. Jangv daic caux daaih bun cing-kaeqv longc, cing-kaeqv zuangx yaac baeqv. Gamh ziex, gamh ziex. O, mangc gaax ni, bung nzueic gaax ni. Taux mienh laangz loh. Mienh laangz loh naaiv. Yie mbuo daaih taux naaiv daaih buatc nyei sux-nauz dongh mv dauh naaiv, ih zanc mv dauh naaiv nyei sux-nauz. Lauh haic mv buatc ninh loh. Yaac buatc ninh wangc siangx nyei. Hnangv nor longx haic. Mv dauh naaiv yaac nyei miangh dongh mv dauh nyei miangh. Dongh mv dauh nyei miangh dongh mv dauh. Sux miangh dongh mv dauh. Longx hnyouv duqv buangh ninh mbuo. Nyei nziex dongh mv dauh nyei, yuov nziex dongh mv dauh. Naaiv duqv buangh lorqc naaiv. Naaiv nyei sux liemh nauz zoux siang-biauv naaiv. Ninh coqv ndau wuov zuangx nzoih caa nzengc hitv jienv naaiv, zoux siang-biauv nyei naaiv. O, zoux duqv yauc haic, naaiv gengh longx haic. Nyei nauz naaiv. Mbuo yangh jiex jauv faaux baac hmuangx hmuangx nyei mangc mv nangc buatc. Haiz nyei, wuov mbuo lorqc naaiv. Ga'naaiv ninh mbuo bieqc ninh mbuo biauv deix naaiv, bieqc ninh biauv deix naaiv, yuov nziex mbuo biauv. Biauv daaih. Yie mbuo taux juov nziex naaiv daaih ninh mbuo mbenc nangc bun yie mbuo nyanc. Yie mbuo taux naaiv kov taux daaih lorqc, zungv yie zungv gengh zueiz, laengz zingh. Naaiv nyei sux nauz dongh naaiv, ninh wuov longx nyei, mv baac ninh zingx mv nangc njang, mangc mv nangc zien mienh hnangv. Korv-lienh gau lorqc, liuz daaih taux naaiv mangc dangh ninh. Naaiv naaiv nyei yietv cai doix faaux aqv, wuov doix lorngh, longc wuov doix lorngh naaiv. Ninh yietv cai faaux yietv zoux zaux taan aqv, naaiv daaih bopv daaih naaiv daaih. Mborqv cunx si jaan mi'aqv oc. Janx zoux daaih naaiv, janx zoux daaih mbuo mbuonv mbuo yiem daaih nzengc. Mv baac naaiv zingh jaan daaih lorqc lorqc nyei, naaiv i bung daaih lorqc lorqc nyei. Zingh jaan nyuotv baeng zingh jaan. Da'naaiv gorngv naaiv daaih hnangv ndoqc maah nor. zanc yie mbuo daaih ziouc naaic meih longx nyei oc, mv mbuo oc. Zanc naaiv mangc longx nyei. Naaiv kov duqv 10 lengh hnyangx daaih. Duqv 14 hnyangx aqv. 10 lengh hnyangx. 14 hnyangx. 10 lengh hnyangx. 10 lengh hnyangx. Ninh nyei m'zing mangc mv buatc wuov, dongh ninh faix nyei ziouc ninh maa caengx doic mborqv zuqc ninh nyei mbu'zorng ngaangc wuov, cingx daaih wuov cuotv nziaamv camv gau liuz za'naaic waaic mingh. Baac ninh wuov mangc duqv buatc deix maiv 10 lengh hnyangx cingx daaih mangc mv buatc. Korv-lienh haic lorqc. Mienh naaiv mbuo mangc mv buatc nor gengh se kouv gau lorqc. Juov nziex mbuo mbenc ziangx lai-hnaangx bun yie mbuo caux jienv ninh mbuo nyanc. Ninh mbuo mbenc duqv longx gau, laengz zingh Tin-Hungh ziux goux ninh mbuo, yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo, ninh mbuo mbenc bun yie mbuo duqv caux jienv ninh mbuo nyanc mangc gaax, mbenc duqv kuv gau mangc gaax. Laengz zingh oc. Mbuo caux jienv mangc oc, laengz zingh. Ih ndorm yie baengh orn nyei ndorm hnoi benx Tuesday fai, Tuesday, leiz-baaix nyeic. Ih ndorm duqv daaih buangh yie wuov dauh youz yiem naaiv Muv-Sing duqv buangh ninh. Mbuo yaac mv buatc jiex ninh, ninh yaac mv buatc jiex yie, mv baac ih hnoi duqv buangh ninh. A'hneiv gau duqv buangh ninh. Yaac benx cien nyei youz lorqc, cien nyei youz. Yaac a'hneiv haic, laengz zingh haic ninh mbuo duqv daaih nziaauc yie. Nyei nziex dongh naaiv, nyei nziex. Zinh ndaangc daaih buatc jiex nyei mv baac lorqc, mv baac la'kuqv mi'aqv, lauh fingx la'kuqv mi'aqv, mv jangx aqv. Liuz ih hnoi se duqv, yie duqv buangh nyei nauz. Liuz dauh nyei fun. Ih hnoi duqv buangh nyei youz dongh dauh oc. Ih hnoi ziangh hoc longx, yie mbuo daaih buangh jaax yiem naaiv Muv-Sing, yie mbuo mv buatc jiex, mv baac ih hnoi hnoi nongx oc. Hnoi nongx duqv buangh jaax, longx hnyouv camv haic aqv. Gorx mbuo taux naaiv daaih se daaih yie mbuo daaih lorz jienv ninh mbuo daaih nziaauc. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh a'hneiv gau duqv buangh lorqc nyei youz. Yie heuc hnyouv mi'aqv. Yie heuc Ceng. Ceng Hin. Ceng Hin. Ceng Hin. Longx hnyouv haic. Domh mienh mbuox ni? Yie heuc Zanc Cong oc. Domh mienh mbuox heuc Zanc Cong. Zanc Cong oc. Longx haic, longx haic. Longx hnyouv duqv buangh, laengz zingh camv. Yie saeng-fuqv. Fu'jueiv mbuo heuc Sux Guix. Yie maaih buo norm lorqc, maaih norm heuc Sux Zoih. Sux Zoih gan nyei die wuov norm cien daaih aqv. Liuz Sux Guix norm yie bieqc sunx cingx daaih longc daaih. Maaih norm Meiv-Gaav mbuox heuc Sam. Bieiv norm camv gau lorqc. Nyei laengz zingh oc, a'hneiv duqv buangh. Meih mbuo muoz-doic duqv buangh nor tengx jienv wuov yie mbuo hnamv, yie mbuo yaac mv buatc jiex, mv baac ih hnoi duqv buangh duqv a'hneiv gau, hnamv doic nyei. Laengz zingh haic meih mbuo caux jienv mangc, liuz caux jienv mbuo hnamv oc. Tov meih mbuo caux jienv gan jienv daaih mangc oc. Laengz zingh camv oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo. Laengz zingh. Naaiv nyei dorn-fun, naaiv meih, yie zinh ndaangc caux ninh gorngv jiex waac yiem naaiv setv nyei, mv baac lauh daaih mv buangh, zungv mv jangx ninh aqv. Ih zanc cingx daaih buatc ninh, zungv zieqv mv duqv, jangx mv duqv. Baac ih hnoi a'hneiv laengz zingh. Yie mbuo yiem go gorngv mv baac nduov lorz jienv daaih nziaauc daaih mangc yie mbuo, nduov laengz zingh camv nyei wuov njiec mbuo. Naaiv nyei sux nauz nyei dorn, laengz zingh camv lorqc. A'hneiv duqv buangh ninh mbuo, yie mbuo taux naaiv daaih mangc ninh mbuo yiem naaiv Muv-Sing mienh laangz naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Yie mbuo taux naaiv duqv buangh nyei dorn-fun naaiv Ceng Liemh naaiv. Ceng Liemh. Naaiv wuov aa maa heuc Juv Liemh, naaiv dauh naaiv Buiv. nduov longx hnyouv duqv buangh doic nduov bueiv mbuo zorqv jienv ziangh hoc daaih nduov daaih nziaauc yie mbuo, yie mbuo hnamv gorngv yaac hnangv ninh mv taux orqc bung nduov bueiv mbuo haih daaih nyei liuz nduov ninh daaih mv baac duqv i nzunc naaiv orqc. Daaih duqv i nzunc mv baac daaih taux naaiv biauv daaih mangc yie mbuo laengz zingh camv-camv nyei nduov. Aengx hnamv jienv gorngv nduov ih naaiv mingh nqa'haav hingv yaac aengx maaih ziangh hoc bueiv mbuo aengx zorqv jienv ziangh hoc daaih nziaauc yie mbuo. Liuz nduov mbuox taux nduov duqv yie mbuo mv baan wuov bueiv nyei nduov fu'jueiv bung mv baan wuov liuz nqa'haav hingv nduov zuqc caux jienv daaih nziaauc deix, daaih mangc deix nduov mbuo Iu-Mienh muoz-doic mv deix gorngv mv daaih naaiv nqa'haav hingv mbuo yaac go daaih lorz mv buatc cien orqc. Yietc zungv duqv guangc doic hnamv doic. Nyei dorn maaih dauh yietc leiz eix, maaih dauh heuc Gauv. Gauv dauh dorn hlo liuz, leiz eix dauh dorn faix, maaih dauh dorn buo dauh, maaih dauh dorn hlopv. Dorn hlopv yaac heuc Gauv, Gauv Wangc. Liuz diex hnoi yie daaih mbuox ninh mbuo. Naaiv yie mbuo Juov Nziex nyei dorn, Cengx Liemh. Liuz dorn mbuo buatc liuz mbuo yaac hnamv ninh oc. Leiz mbuo buatc nor mbuo yaac hnamv ninh. Ninh wuov maaih cong-mengh longx nyei, gengh longx haic oc. Mv zeiz gorngv longx nyei oc, gengh longx haic, zoux nyungc yaac haih zoux, yaac nduov hnamv muoz-doic camv nyei. Liuz mbuo buatc mbuo dauh buatc mbuo yaac zuqc hnamv. Yie maaih i dauh sieqv, dauh meix, dauh heuc Lai, dauh heuc Dorc nzengc. I dauh meih duqv zinh hnyangx aqv? Nyei nor benx nauc mi'aqv, ninh mbuo benx Dorc nzengc mi'aqv. Nor longx hnyouv haic, duqv buangh doic. Gorngv waac hietv jienv naaiv, nduov dorc mbuo deix hnoi duqv haiz liuz, nqa'haav hingv maaih zorqv jienv ziangh hoc, nduov zorqv jienv ziangh hoc daaih nziaauc deix yie mbuo. Laengz zingh camv-camv nyei. Hnangv naaiv laengz zingh oc, tov Ziouv ceix fuqv bun oc, laengz zingh. Wuov bieqc jienv cie mingh wuov ndiev mungv. Naaiv gamh nziex longc. Yie mbuo yiem mungv sing oc. Deix naaiv. Mungv deix nyei nyungc. Ndiangx-yaang, deix ndiangx-yaang, ndiangx-zung yaang. Ndiangx-zung. Ndiangx-yaang oc, naaiv ndiangx-yaang wuov ndiangx-zung nyungc ndiangx. Wuov yaang daaih dorh mingh zuangx, haih mangc zuangx. Gaax nyei daaih mangc oc, ih hnoi naaiv Tuesday, ih hnoi leiz-baaix nyeic, lungh ndorm ziouv yiem naaiv jienv mong lengh, yiem naaiv mungv sing oc. Dangh mbuo buatc yie mbuo gaanv jienv lomc mi'aqv loh. Mangc gaax, opv nyei loh. Customer zuangx jienv, cuotv cuotv daaih mbaengc cingx mborqc hnangv. Opv nzengc loh naaiv. Laengz zingh oc. Naaiv ninh mbuo, naaiv heuc Cengx Nyaam, naaiv Cengx Miangh dauh, dauh nyei domh, dauh nyei nauz. Nyei haiz mv duqv ziux lungh ndorm zanc. Nyei haiz nor ninh gorngv. Taux ndiev domh jauv daaih loh ninh. Mangc gaax, wuov, nyutc cuotv diqv dien mv baac mouc mv daaih, mangc mv gaengh buatc. Ih zanc lungh ndorm hei oc, naaiv jang yie mv jangx gorngv mbong mbong, ih zanc lungh ndorm hei go deix nyei njiec ndiev mungv. Yie mbuo daaih taux yiem mungv sing naaiv daaih taux naaiv wuov lungh ndorm nyei, lungh ndorm nziouv nyei hei daaih. Mienh camv nyei lorqc maaic ga'naaiv. Haaix nyungc yaac maaic, maaic camv gau. Daaih zuqc maaiz jienv haaix ndongc hnaangx mingh nzuonx. Haaix ndongc hnaangx camv gau mangc ga'naaiv. Jiex taux huaav mingh mangc gaax. Jiex gau huaav. Nduqc dangh hnangv lorz buatc jiex huaav mi'aqv. Mangc gaax maaic lai lo haaix nyungc yaac maaih camv gau. Mangc gaax naaiv, aapv mangc gaax, jai aapv. Njuov nyungc maaih oc, hlauv gaeng mangc gaax naaiv njiec gau. Hlauv gaeng mangc gaax, maeqv wuov caux jiv nyanc wuov zinh ndaangc wuov dongh naaiv nor maah, dangh yie daaih maaiz deix buatc mingh cauv. O, mv dauh gorngv kuv gau mangc gaax, gorngv gau nzengc gau mangc gaax. O, mangc gaax gaeng mangc gaax, gaeng gorpc-gorpc naaiv. Gaux ga'lorqc ziex nyungc ga'sie. Camv gau maaih ga'naaiv camv gau lorqc. Haiz yie gorngv muoz daaih muangx haiz yaac mv bei nyei ga'naaiv maiv haih topv naaiv. Topv jienv wuov, topv jienv, topv mv bieqc. Ninh mbuo buang ga'nyiec hoz daaih, topv mv bieqc daaih liuz zien naaic mv haih. Nor i bung naaiv camv gau mangc gaax. Huaa maaih longx, biouv maaih longx. Daaih zuqc maaiz, daaih zuqc maaiz korqv daaih mingh. Mangc gaax mbu'ziex. Mv deix naaiv buatc mv yangh benx njiec dangh qiemx maengx wuov, gauh maaih yangh nongx. Mv maaih yangh ga'kuv. Yaac ga'ndiev mbu'ziex. Ok. Dangh daaih maaiz. Daaih yaac njiec gorngv mangc gaax. Mangc gaax mbiauz naaiv ninh mbuo kangx nqaai daaih. Kangx nqaai daaih nyanc zinh ndaangc mbuo daaih hnangv nor. Mbiauz fai njang nyei mbiauz. Daaih hnangv nor kangx daaih nyanc nor. Ih zanc mangc daaih maiv haih. Dauh naaiv hnyouv louh saah? Njien-nzeic. O, naaiv njien-nzeic naaiv mangc gaax. Naaiv mangc gaax. Naaic ga'naaiv mbu'ziex. Njien-nzeic naaiv. Gaax mbungv mbaaih hlo gau. Mbuo nyanc naaiv daaih zorqv oc, maiv gorqv biouv. Camv gau mbiauz naaiv deix ninh mbuo kangx nqaai daaih gengh camv gau lorqc. Ziu. Mienh camv haic naaiv. Haaix nyungc yaac maaih, haaix nyungc yaac maaih. Mienh camv gau lorqc. Se naaiv maaih deix yiem haaix deic-bung nyei mienh daaih nyei lorqc. Ba'datc nzueic gorx mangc gaax. Mv ziux haic. Camv gauh lorqc mangc gaax. Yiem wuov lungh ndorm nziouv nyei hei oc. Yiem Mungv Sing lungh ndorm nziouv nyei hei. Yie mbuo daaih taux naaiv saau dangh, saau nziaauc dangh, maux dangh. Naaiv gu'nguaaz-nzauh aqv. Gu'nguaaz-nzauh. Naaiv ninh gox nyei naaiv gaam. Mbuo longc, longc guaan aac. Mv nzueic lorqc, longc wuov norm haiv wuov norm nzueic wuov. Norm naaic nzueic mangc gaax ga'ndiev bung. Bung nor lorqc. Naaiv ninh mbuo oix nyanc naaiv guaa, guaa ben naaiv, mangc naaiv. Daaih ninh mbuo orv kangx nqaai daaih. เนื้อหยังนี่ เนื้อหยัง หมูป่า aqv. Naaiv hiuv dungx orv naaiv ninh mbuo kangx nqaai daaih. Nzueic ga'lorqc nor, nzueic ga'lorqc zingh. อันนี้หนังหยัง หนังหมู aqv. อันนี้ไม่หยังนี่ หนังหมู หนังวัว aqv. Gaax mbiauz, gengh la'haic mbiauz, la'haic mbiauz dorn nyei naaiv. Mangc gaax naaiv, ninh mbuo nyanc hnaangx nyei dorngx, yiem bung naaiv nyanc hnaangx, zoux hnaangx poux yiem bung, camv gorx yiem naaiv. Yie mbuo corc yiem ga'nyiec maengx hnangv, mv gaengh bieqc gu'nyuoz maengx. Aav dangh daaih bieqc gu'nyuoz maengx mangc gaax. Ninh mbuo maaic fu'jueiv nyei ga'naaiv jorngx lo haaix, maaic lui lo haaix naaiv, nzueic nyei. Maaih deix lui naaiv, maaic daaih bun fu'jueiv, bun gu'nguaaz-fun. Mbuo aengx cuotv haav buoz. Mbuo daaih nyanc ka'soiv daaih loh. Ka'soiv yaac maaih camv gorx, haaix nyungc yaac maaih camv gorx. Mangc gaax, haaix nyungc yaac maaih mangc gaax. Mbiauz ziqv daaih, orv ziqv daaih, duqv gorn. O, nzuonx naaiv bieqc naaiv dingc aqv. Laaix bieqc naaiv gu'nyuoz daaih hmuangx-hmuangx nor, haaix nyungc yaac maaih yiem naaiv gu'nyuoz ndaauv gorx, cuotv ndiev camv gorx mangc gaax. Nyungc maaih camv gorx, yiem naaiv gu'nyuoz mangc gaax. Mangc, mangc jienv mingh oc, mangc gaax. O, wuov jienv ninh mbuo jiex haaix nyungc ninh mbuo. O, dangh mbuo daaih, dangh mbuo daaih bieqc maaiz dongh orv, daaih maaiz deix orv. Maaiz deix orv daaih faaux mingh, zouv nyanc. Mangc gaax nor maaic, maaic jai mangc gaax. Nqaaix kungx ga'luv nyei mangc gaax. Camv gorx. O, mbuo maaiz, yie mbuo zoux jienv faaux jiex, saaux jienv faaux jiex dangh daaih, dangh maaiz jienv bun. Mangc gaax naaiv. O, kuv gorx lai mangc gaax. Jiex nyungc haaix nyungc maaih kuv gorx mangc gaax. O, gengh se mbuo daaih caux jienv nyanc oc, mangc gaax. Mbuo daaih nyanc oc. Ka'soiv yaac jangv gorx yiem ndau naaiv. Dorngx jangv gorx yiem naaiv nyanc mangc gaax. Ninh mbuo yiem naaiv, yiem naaiv nyanc wuov, hmeiv ndaauv, hmeiv baeng daaih ndaauv nyei wuov. Hmeiv ninh mbuo morc muonc zoux njiec baeng daaih ndaauv nyei wuov. Mbuo mienh waac maiv hiuv duqv lorqc, heuc ka'soiv nor, mbuo mienh waac mbuo duqv heuc hnyouv, daaih heuc hmeiv ndaauv hnangv lorqc. Hmeiv baeng daaih, hmeiv zoux muonc, zoux dongz daaih baeng daaih ndaauv nyei, gaav gaav daaih liuz, nangv deix daaih peux daaih nyanc wuov. Mbuo gorngv mbuo nyei muangx gaux oc, heuc haaix nyungc oc. Ka'soiv naaic mbuo mienh waac heuc haaix nyungc oc. Deix mbuo haiz liuz nor gorngv mbuox yie oc. Mbuox saeng-fuqv, bungx saeng-fuqv wuov maiv hiuv, maiv haih gorngv haih baeqc mienh waac. Liuz mbuo tengx yie baeqc bun oc, laengz zingh oc. Yie mbuo mienh daaih loh. Yie mbuo mienh daaih. Cingx, cingx, nyanc ga'soiv. Cingx nyei. Zoux ga'soiv mangc gaax deix. Deix naaiv, naaiv nor zoux daaih kuv gauh lorqc mangc gaax. Daaih nor haiz hnyouv maaih nzoih nzengc kuv gauh.